TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Karbi Anglong Singing Superstar Season 5 Grand Finale 2025 angdung kiti. Karbi Anglong Singing Superstar lake Karbi Anglong along atok anu kedo riso ejang lun kelun aning kehang atum aphan isi kemesen achatai asonsi nangmanlo. Lasonthotsi Karbi Anglong Singing Superstar Season 5 Grand Finale mate angdung tipon tanglo. Lasonsi Chiti achiklo niphai 10, 2025 Thelang arni kangsam porphai 5 apor pen Karbi Anglong Diphu arongsopi Farmer Growth Center along Karbi Anglong Singing Superstar Management Team pen kachepatirpi pon along Cutting and Tailoring Rongthe-ang Diphu lapen Phangcho Stationery Rongkhelan Diphu atum cherapdunsi Karbi Anglong Singing Superstar Season 5 Grand Finale aphan kadokave bang 8 atum aphan chepate ponlo. Laso along S.E. Kathar, Pranson Phangcho pensi judge mate ingkrung esai ponlo. Kangkrung kangsai ateng pen winner Mirzilin Beypi, first runner up Faith Singh lapen second runner up Birsing Singnar atum pensi chepalong ponlo. Anparta grand finale mate angdung kiti along kachepate dun atum aphanta certificate lapen mementos pajirpon. Grand finale along aluhi aman pen KAAC MAC Johnny Timung, Prakash Terang, Diphu Bazar Committee General Secretary lapen Rajiv Ingti, founder Karbi Anglong Singing Superstar atum chetongdun lapen anparta Karbi Anglong Singing Superstar Managing Director Sampri Bey lapen Amarjit Bey atum pen kachoro alamthe chepaklang pon pen alir alon pen Season 5 Grand Finale 2025 angdung tiponlo. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Last one po. Karbi Anglong Singing Superstar Season 5, 2025 winners goes to Mirjili Beypi. Chephan ilitum along judges do sir. Pro Phangcho sir, alangli pensi pi pajir pon-ikpo. Certificate along. Damnang nela kadokave ta, nanglitum aphan sitame nelitum kapathik do. Nang please, vangtha, usually please, ala angbong, patesi, ida aja, comment. Neli ladak, nangchepatedun pen chepahai longpot, lapen kechengsi kero pajir kangtung lake Karbi Anglong Singing Superstar Management Team atum aphan lason, barsai nangkepi ponpot, ning aklong pen chorolo. Nanglimen lapen nanglirong, nangli sabla sa kemen. Nelimen ke Mirjili Beypi, nelirong lake Dongkamukam West Karbi Anglong. Nelipo amen lake Bor-im Bey, lapen nelipei amen lake Monjir Hansepi. Nangli non dak, kechengsi lo chepai po, laso lun kelun kechengsi aphan lapuson pulo. Abilang. Nang lun kelun aphan komatne ke nang hem pen nang support nai? First ke neli pen nelok hai, alangtum nang support pik, lun kelun ahin ta ajat non nohok ta alangtum si nangkejapon, lasi alangtum aphan kero pajirpon kangtunglo, alangtum ajoine si neli pini chepahaiponlo. बहुत ही अच्छा फील हो रहा है, क्योंकि मैं बहुत टाइम से ट्राई कर रहा हूँ। मैं 10 साल से प्रोफेशनली अगर देखा जाए तो मैं सिंगिंग कर रहा हूँ, बट, बहुत सारा फेलियर देखा है मुझे। आज यहाँ पे कार्बी आंगलोंग में सिंगिंग सुपरस्टार में बहुत अच्छा स्टेज मिला है, तो मैं अपने आप को शोकेस कर, यहाँ पे मैंने अपने आप को शोकेस किया है। तो मुझे first runner up मिला है, मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। और ये, कार्बी आंगलोंग सिंगिंग सुपरस्टार की टीम ने हमारे लिए बहुत बड़ा काम किया है कि हमें एक प्लेटफॉर्म दिया है बहुत अच्छा सा। So that आप किससे, थैंक्स कहना चाहते हैं? मैं थैंक्स तो वैसे कोई पर्टिकुलर आदमी नहीं बोल सकता। वैसे थैंक्स देने के लिए बहुत इंसान होते हैं लाइफ में, लेकिन अभी अगर मैं एक्चुअली अगर देखा जाए तो अभी मैं कार्बी आंगलोंग singing superstar team के हर एक मेंबर को बोलना चाहता हूँ कि thank you so much for giving us this opportunity. तो मैं सोचा नहीं था कि मैं तो यहाँ पे आया था कि फाइनल होगा, चलो कोई बात नहीं, everyone is finalist, but मैंने ये नहीं सोचा था कि चलो मुझे first runner up मिल जाएगा। क्योंकि मैं खाली सोच के गया था कि लाइक, मुझे सिर्फ, कुछ भी मिलने से हो जाएगा, मैं सिर्फ अपना 100% दूंगा, that's it. आप गाना गाने के लिए आपके घर पे सबसे ज़्यादा सपोर्ट किसने किया है? अगर घर से देखा जाए तो everyone supported me, मतलब किसी ने ऐसा नहीं था कभी भी कुछ नहीं मुझे रेस्ट्रिक्शन लगाए घर में गाने के लिए। मुझे बचपन से गाने का शौक है, but professionally it's been like 10 years. तो मेरे पापा भी आए हुए हैं, मेरा भाई भी है, मेरी मम्मी अभी नहीं रही, बट मम्मी ने बहुत सपोर्ट किया है। तो मैं बस यही कहना चाहता हूँ। Nang ladak labangso anu sekarang kayak aja feel lapen feel lo sih. Ning arongpik anlo, season 4 ahut nangchepate anlo kecheng, anke dak top 10 pen matlo phi neli so da. Amat anke ako bor-i thulo, season 5 nangchedun thulo, wild card entry pen top 30 pen nangchedun thu. Dak pen nangchepatedun bom, nangchepatedun bomlo, non final nangle roklo, neli la second runners up kelo, ning arongpik anlo non abang he. Neli men Birsing Singnar, lapen neli rong ke Koilamati, Nilip pen. Tangte pini birta la-an si ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.